Sakto. Sakto lang oh. Sa dos oh. Diririt. Layo. Pasok. Oh, sunod ah. Tira 4. Nagkarambulan yung 4 dyan. Dito talaga yan. Pasok. What? Scratch pa eh. Pasok pa oh. Kitang kita eh. Pakano mo, napaganda pa. Prepare pa oh. Oh, yun lang. Dikit. Ulit. Kaya pa. Kaya pa pre. Pwede pa yan. Kaya pa dito. Yan, di na kaya. Kaya. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Lapit na lang sa butas eh. Oh, silito to. Toy, be! Hindi Sayang. Oh, hindi tinama.